Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. Je suis ravi de présenter le recueil de Grégory Rateau, Conspiration du réel, publié aux éditions Unicité et préfacé par Catherine Dutigny. Donc il y a quelques textes que j'ai déjà eu le plaisir de lire dans Bref de Poésie, donc je ne les relirai pas, hormis le poème titre. Et le recueil se découpe en quatre hommages des grands poètes qui tiennent à cœur à Grégory, mais je dois dire à moi aussi, et à vous aussi sans doute, Benjamin Fondane, Philippe Jacotet, Yves Bonnefoy et Rimbaud. Voilà. Donc le premier extrait. En travaillant la terre, le vieux est là. Muet comme une souche, il attend que le nuage passe. Ses outils sont comme des promesses, un supplément de force. Malgré les années, chaque muscle est à sa place. Pour faucher, bêcher, ratisser. Je regarde ma main, pas un pli. La finesse des doigts qui ne trompent pas, elle n'a donc servi à rien. Le vieux ne me le dit pas, trop brave. Sa poigne montre l'exemple. Mes pas deviennent les siens. Je suis vite à la traîne, sans un mot, le voilà qui porte 2 fois plus que moi. J'ai vu la ville de près, ses fulgurances, ses éclats mystiques, ses passions au rabais. Rastignac du pauvre, j'ai croisé le fer avec elle, ne blessant que moi-même. Le vieux n'a rien vu, lui. Aucune lutte, une simple ligne d'horizon, des remparts de forêt sous un ciel vide. Il ne goûtera jamais à l'ennui qui élève aux délices de la foule. Son nom pour seule empreinte. Que laisserai-je dans le bitume? Des projets froissés, des rêves léthargiques. Au loin, je vois des tours. Les murs se rapprochent. Que restera-t-il du vieux si même les arbres aux alentours deviennent aussi maigres que mes 10 doigts? Hop. Bucarest. Sur tes trottoirs enduits de poudre, des séraphins ivres se laissent aller, jeûnent à coups de temps mort, de petits compromis fumeux dans l'amnésie du soir. Ici, on s'arrange comme on peut avec les trocs. À l'ombre des blocs, les journées se grignotent, se recrachent aussitôt. Sur tes boulevards, les volants, à coups d'aigreur bureaucratique, basculent. Klaxon contre klaxon. Les mouettes mitraillent le sol. Tout s'étiole lentement. Les ancêtres en file indienne se prosternent devant le pop, un cierge allumé au nom des exilés. Les gloires statufiées veillent au grain sur tes places éventrées, boyaux et viscères du faste d'antan. La vie s'accroche à des relents de beauté. Des cratères sur le pavé, les gamins improvisent à saute-mouton pieds nus et hop dans ton énorme gueule. Dans l'impasse, l'herbe gangrène le béton. Un vaste portail mauresque, des résidus de lumière pendus aux fenêtres, les 1001 nuits dans un trompe-œil. Tout ici appelle au souvenir. On glisse sur toi en reconnaissant seulement des bribes, en fulminant sur un ailleurs, dans l'impossibilité, pourtant, de te fuir. Rue des Canettes. Cette grande porte bleue légèrement passée depuis notre première fois. Prostré là, entre 2 buveurs de bière à attendre, sans attendre, dans la rue des Canettes. Ma rage hésitante.
l'envie gluante de te revoir et ces silhouettes composites fondues en une. Ta chevelure partout. Tes yeux tombant dans les visages des chérubins de celui qui ne sera plus. Utiliser le double de tes clés, monter chez nous. Marche après marche, ma poitrine qui tape, des portes closes, vies hermétiques. Tendre l'oreille. Rentrer enfin. Ces mégos en tête-à-tête, les effluves du chinois du coin. Un sac ouvert à l'évasion. Des livres empilés, diagonales, inquiétantes. Le sphinx inquisiteur sonne l'alerte. Saisir ta nuisette blanche, m'étouffer avec, déchirer tes sous-vêtements, en priver les autres. Me rendre sur ta lucarne, équilibre du vide. Le regard du voisin, témoin muet de notre trop-plein. Passer la seconde jambe, l'horreur en vis-à-vis. Dans l'angle de la fenêtre, mon reflet ridicule et le double des clés qui n'ouvre plus sur rien. Dédié pour Agathe. Les saisons de la lumière. L'enfance se meurt, sans rayon. Plus de chemin à suivre, des cris tendus vers le ciel, un horizon à franchir, une course-poursuite après le jour. L'obscurité est en manque, et ses limites sont des artifices. La nuit n'est qu'un grand rêve ensoleillé. L'adolescence est pluvieuse. Des êtres gris se présentent, la bave aux lèvres, les visages tordus, les poings aussi vastes que des pastèques. Le soleil peine à se déployer, il brûle au-dedans, consume la pauvre petite bête. Le rayon des jupes est un casse-tête. L'adulte se souvient de la lumière. Il prévoit d'y retourner, se baigner chaque été. Pour cela, il plonge les 2 pieds joints de la grisaille jusqu'au fond des poches, pleure sur l'olivier de son enfance. Cette ombre de midi qui caresse le demi-dieu qu'il était et qu'il ne sera plus jamais. Le vieillard ne voit que partiellement entre 2 trous noirs. Son quotidien se reconstruit par bribes. Chaque jour efface le précédent. Parfois, un rayon vient encore le cueillir. Il le touche de sa main douloureuse. Et là, l'enfant surgit dans un contre-jour, avant de s'émietter sur le mur. Dernier texte, en extrait de ce magnifique recueil, la conspiration, du réel. J'aimerais m'embarquer dans la douceur de ce large, sans nom, sans destination. Rouleur d'éternité, nulle escale, voyager en solitaire, en prendre plein les embruns. Un ressac de présent concentré, bout au vent, fumer l'horizon jusqu'à ce point fixe, cette lueur qui pique les yeux, où convergent mes dernières forces vives. Saisir cette brèche, résister un bon coup contre ce sel qui s'accroche à mes basques, me ronge le talon d'Achille. Abattre les voiles, me dresser face au réel, déjouer cette conspiration, les proches, les envieux, les faux amis. Fureur contre ce siècle qui monnaie le temps, contre la houle qui fige mon sang. Ma jeunesse pétrifiée coule à pic. Dans un dernier sursaut de bon sens, je me glisse par le hublot grand ouvert. Le repos du marin. Enfin. Cette peur panique du noir primal, sauvée par le spectacle d'un poisson lanterne. Je sais maintenant où jeter l'ancre, sans peur, dans les bas-fonds où les courants murmurent une dernière fois afin de définitivement se taire. C'est d'ici que je regarderai les bateaux passer,
sans jamais plus s'arrêter. Voilà, c'était le recueil de Grégory Rateau, publié aux éditions Unicité, intitulé La conspiration du réel, que je vous invite vivement à découvrir. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité, et vous donne rendez-vous dans un prochain Bref de Poésie. Au revoir.